Индигир бөлөх улуустарыгар таһаҕаһы таһыы үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Хаалбыт аҕыйах бириэмэҕэ күнү баттаһа убаҕас оттугу тиэрдэллэр. Сиһилии Абыйтан Екатерина Соломова кэпсиир. Биллэрин курдук, Индигир эбэ устун быйыл хайа да сыллааҕар элбэх массыына сыыйылынна. Бу күннэргэ убаҕас оттугу тиэниилээх массыыналар бүтэһик сырыыларын оҥоруохтара. Улууспутугар 5620 туонна таас чох уонна үс аҥар тыһыынчаттан тахса убаҕас оттук тиэлиилээх массыыналар икки аҥар ыйы быһа айан суолун туттулар. Усуйаана улууһун Нижнеянская биһигиттэн 1080 километр тэйиччи, итиччэ усталаах уһун суолунан тохтобула суох айаннаабыт суоппардар биирдии бэйэлэрэ аҕыстыы-тоҕустуу рейстэри оҥордулар. Биһи манна Нижнеянскайтан Сыгынаахха тиийэбит чох. Онно то суолбут арааһынай буолар. Ото сүүдү бардахпытына биэс күнүнэн тиийэбит. А так неделя курдук буолар. Бу биһи бу полуприцептарга 35 тонна. Так уопсай буламмытыгар 900 тонна диэн. Тону блин кыйан хотон бу удиэлээри сылдьабыт. Кыһыҥҥы суол кэмигэр уопсайа 571 рейс оҥоһулунна. Маннык элбэх ахсааннаах кэлии-барыы, биллэн турар, биһиги улууспутугар урут буолбатаҕа. Бу үлэни сүрүннүүр биир уорганынан ГАИ үлэһиттэрэ буолаллар. Кинилэр хас кэлбит-барбыт массыынаны бэрэбиэркэлиир, тустаах дьаһал ылар үлэлэрин сүрүн оҥкула буолар. Бу автозимникка элбэх массыына буолла. Онон сылтаан өлү биһи манна үлэбит күүскэ барар бүттүгэр фолу көрөөһүҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Быйыл бу икки хуоппарга протокол толорулунна быраабыла кэһиитинэн. Онно бу билигин фол хабыллыыта чугаһаабытынан хуоппардары иһэрэтиэхпин баҕарабын. Знаю көрөллөрүгэр. Блин, тонаж сотору кыччыаҕа. Хылыйыынан истэҕинэ ону знаю көрө сырыттыннар. Ити курдук күнүстэри-түүннэри сыыйыллыбыт массыыналар кыстыгы этэҥҥэ туоратан, аны кэлэр оттук сезонугар тиийэр саппааһы таспыттара хайҕаллаах дьыала. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.